شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Вай дӀадаханчу дарсехь дуьйна, шина дарсехь, дӀадаханчу дарсехь вай Кахф сурат тафсир дара деш, тахана вай 17-чуьра дӀадуьйлур ду вай. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها. АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла: إنا جعلنا, баккъалла оха, جعلنا, дина, ما على الأرض, оха лаьтта тӀехь мел долу хӀума дарий, лаьтта тӀехь мел долу хӀума, زينة لها. Оха лаьтта тӀехь мел долу хӀума ша и хаза а долуш дина ша и боху. ХӀунда дина ша и хаза? إنا جعلنا ما على الأرض زينة. Оха лаьтта тӀехь мел долу хӀума, дуккха хӀуманаш ду-кх, уьш хаза дина ша боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Дуккха хаза хӀуманаш ду-кх дуьнен тӀехь. Там дуккха диттанаш ва хиш, хаза меттигаш, адамаш, там хьайбанаш, тайп-тайпанаш, хӀорда хаза хӀума ду-кх дуьнен чохь. Дуьнен чохь адамийн самукъа долуш дуккха хӀуманаш ду. Зийна аьлча, стагана самукъа долуш, цунна деза а дезаш, цу цхьа кӀезиг цо дуьнен чохь йоккхучу заман чохь цо пайда а оьцуш, цо дӀадолуш долу хӀуманах цунах олуш ду зийна. И хаза мел долу хӀума адамашна дезар хӀун ду? Вукху аятехь ма-аллара, زين للناس, адамашна деза кхоьллина ду ша, хаза дина ду ша царна, حب الشهوات من النساء, зударий безар, зударшца болу безам, иза а деза кхоьллина ду ша, والبنين, бераш дезар хаза дина ша царна, زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة. ХӀорда деши дети, хӀунда аьлча хьуна зударий беза, доьзалш, уьш хьан хир бац хьоьга ахча дацахь. Уьш кхаба ма беза, чу бега беза, цӀенош хила царна яа ма яа еза. Шадерг а, тӀаккха хьуна шор деши дети деза. والخيل المسومة, хаза кечйина йолу, хаза говр тӀехууш йолу хӀума а еза хьуна. والأنعام والحرث, иштта шорта даьхни а деза хьуна. Иза дуьнен чуьра хазаллех хазалла ю. И шадолу хаза хӀуманаш адамашна дезаш ду-кх иза. Адамана, и цунна, цу шена ца деза баьхча, адамийн деза чу диллина ду и. АллахӀа زين للناس, адамашна хаза дина ша боху цо. Царна цаьрга иштта царна чу диллина ду ша и боху цо, и хӀуманаш деза. ТӀаккха лаьтта тӀехь мел долу и хаза хӀуманаш дарий زينة, хаза, и хаза дина ша боху цо, хӀунда? ليبلوهم أيهم أحسن عملا. Уьш зерхьама, латта тӀехь болу адамаш зерхьама, أيهم أحسن عملا, цараха муьлха ву хьажархьама, уьш хьакъастабархьама, зерхьама, дика Ӏамал еш верг мила ву хьажархьама. Ца аьлла боху Ӏеламнаха кхузахь, أيهم أكثر عملا ца аьлла боху, дукха Ӏамал еш верг мила ву. Дукха Ӏамал йича пайда бац цигахь. Ӏамала коьртаниг хӀун ду? Ӏамал хьан къобал хилийта, Фудайл ибн Ӏияда ма-аллара, цигахь шиъ бехкам бу аьлла цо. Дуьххьарлерниг, и Ӏамала Делан дуьхьа хила езаш ю. Делан дуьхьа йоцу Ӏамал, иза къобалйийр йолуш яц. ШолгӀа, аса Дала, пайхамар билгалъяьккхинчу агӀора хила езаш ю шиъ. Аса ши агӀор хьа, ши бехкам, ши условие кхочуш хилча, и Ӏамал, иза нийса Ӏамал ю. Цундела и нийса Ӏамал суннат тӀехь кхочуш, кӀезиг елахь и суннат тӀехь, и Дала, Делан шен дуьхьа, пайхамар суннатца йогӀуш и Ӏамал мел ю, и Ӏамал дика Ӏамал лоруш ю. Цундела и дика Ӏамал еш верг адамашех хьакъаста бархьама дина ша боху латта тӀехь долу и хӀуманаш зуьйш иштта кхоьллина ша боху. ТӀаккха АллахӀа لنعلم، لنبلوهم أيهم أحسن عملا. АллахӀана-м хууш ду иза. Адамаша вайга диканиг мила ву хаьа, вониг мила ву хаьа, вай хӀун дийр ду хаьа, вай ден дерг, вай дийр дерг, ша дерг Лавхьул-Махьфуз тӀехь дӀаяздина ду. Амма и бохург ду вайна гучудаккхархьама. Шен къайлахь долу Ӏилма дуй, вайна гучудаккхархьама, иштта АллахӀа кхоьллина ду хӀокху дуьнен чу. ХӀокху дуьнен чохь дуккха хаза хӀуманаш а дина вайна, Дала бохург вай до я ца до хьажа. ХӀара а дуьне, ялсамани, жоьжахати кхоьллинчу хенахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла Жабраил малик дахийтина хилла. Хьажахь ша кхоьллина йолу ялсаманиг хьажа, жоьжахатиг хьажа, ялсаманиг хьаьжна цо аьллера боху: «Я Рабби, ма кхалла ма хаза ю и юьйцу хезнарг, цу чу ца воьдуш ма Ӏийр вац», аьлла. Цо хӀуъа дийр ду-кх цу чу ваха аьлла. ТӀаккха жоьжахатиг хьаьжна цо аьллера боху: «Я Рабби, ма ирча ю и, ма шога ю, ма къиза ю и. И юьйцу хезнарг цу чу гӀур ма вац, цу чу ца ваха, цо хӀуъа дийр ма ду», аьлла. ТӀаккха ша цу ялсаманина а, жоьжахатина а тӀебоьду, ша дехкина долу некъаш хьажа аьлча, цуьнга ялсамани боьду некъе хьаьжна аьллера боху цо, баккъалла цу чу цхьа а ца вахана кхоьру ша аьлла. Жоьжахати чу боьду некъ хьаьжча, баккъалла ша цу чу вахана кхоьру ша аьлла. ХӀунда аьлча хьан дехьо дичахьана хьо цу чу вахана а ву. Значит, حفت الجنة بالمكاره, пайхамарс ма аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ялсамани го бина ю хьан дегӀа ца дезаш долуш хӀуманашца. وحفت النار بالشهوات. Амма жоьжахати, цунна го бина бу хьуна дегӀан дезаш долу хӀуманаш. Хьан дегӀо бохург дичахьана, хӀинца керстанех ду-кх, керстанех массо а хӀун ду. Хьан дегӀана, дегӀ ограничивать дан ца деза, цу свобода яла еза, цунна дезаш ду иза, цунна дан дезаш ду аьлла, иштта ду церан кхетам иштта бу. Хьан дегӀо доьхуш ду и хӀума, хьан дегӀан лаьа иза, дика ду и, хьан дан деза бац аьлла. Иза Ӏовдал хилар ду. Иза мотт ца хууш долу хьайбанаш дуй, царна Ӏовдал хилар ду иза. Хьан дегӀо бохург дича хьо Ӏовдал волуш ву. Хьо мотт ца хууш долу хьайбанаш дуй, цара хӀун леладо гина хьуна, хӀун леладо. Царна оьшуш хуьлуш ву стага шен дегӀан лаам бохург мел цунна бохург деш дӀагӀа. Вай охчу дуьнен чу кхоллар Ӏалашо хӀун ю? Вай дегӀо бохург дац вай. Дала хьанал динарг хьарам дан, хьарам динарг хьарам дан. Хьо дуьнен чу йоккхуш йолу хан, иза вай зуьйш ма ду боху, ша долу хаза ма дина боху шуна, шух зерхьама, أيكم أحسن عملا, шух дика Ӏамал еш верг, хаза Ӏамал еш верг, мила ву хьакъастор вархьама, шена-м хаьа и, шуна билгалдалийта боху иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цундела хьо дуьнен чу йоккхуш йолу хан, ахьа, хьан дегӀ юхатухуш дезаш, дегӀан лууш дерш, дегӀан лаамаш юхатухуш хила безаш бу хьан. И юхатуху АллахӀа хьуна, юхатуху хьуна атта деш хӀуманаш делла. ДегӀа стагана зуда безий, зина хьарам дерг цу муьлхха зуда, ша йолу зуда ма езий адаман стагана. Амма иштта мегаш дац хьуна боху цо. Хьуна цхьа зина хьарам диний, цунна дуьхьал хьуна хьанал дерг зуда мегина хьуна. Шиъ, кхоъ, йиъ, например. ТӀаккха хьуна къаьркъа хьарам диний, дина, къаьркъа корта бохуш мегаш яц, кхидӀа мерза шайга мегаш ю хьуна. Мерза мел егахь, и мала мегаш ю хьуна. Хи хуьлийла иза, сок хуьлийла иза, массо а хӀума цунна кхидӀа мегаш ю хьуна. Иштта муьлхха а хӀума хьуна хьарам агӀор рицкъ даккха некъ АллахӀа дӀакъевлиний хьуна, хьанал агӀор рицкъ даккха йохка эцар я кхидерг хьадиллина хьуна. Хьуна цхьа а хӀума АллахӀа хьарам дина дац, хьуна цунна дехьа, бӀостанехьа цунна хьанал хӀума деш бен. Цундела, لنبلوهم أيهم أحسن عملا, уьш зерхьама, царах дика Ӏамал еш верг хьакъасторхьама и доьхна ду вай. Амма вай дегӀан лаамашна тӀехь вай дӀадоьдуш хир ду. Къуръан чу ялсамани чу боьлхуш ма ву иза, ونهى النفس عن الهوى. НазиӀат сура чохь. Шен дегӀ дарий, иза шен дегӀан лаамашех юхатоьхна хила верг. فإن الجنة هي المأوى, ялсамани боьду некъ и хила бу цо аьлла. Амма жоьжахати боьдуш болчеран буьйцучу хенахь, иза шен дегӀо бохург деш дӀавахчарний, жоьжахати чу вахана ву. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. وإنا, баккъалла оха, لجاعلون, оха дийр ду хьуна, ما عليها, أي ما على وجه الأرض, оцу латтехь мел долу хазунаш дуй шуна, чӀогӀа дезаш долу, шу тӀаьхьа девлла, аша рицкъ лоьхуш, и даьхни лоьхуш, гӀиллакхах доьхна, оьзда доьлла, хьарам, хьалам ца къастуш, тӀемаш беш, и шадолу тӀемаш хӀун беш бу? Сутара ца тоьуш шигахь дерг дуй, кхин сов валар кхаьчча, аша оккхул къуьстал и дуьнен чохь долу и хазунаш дарий, боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. И хазунаш бахьана долуш шу АллахӀ вицвина, эхарт дицдина, хьанал-хьарам къаста ца деш, шу лелла долу и хьарамнаш дуй, и хазунаш дуй, хӀун дийр ду ша цара, боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. وإنا لجاعلون ما عليها، أي كل ما على وجه الأرض, латтахь мел долу хӀума хӀун хир ду цунна? ما عليها صعيدا جرزا. Иза латта хир ду, иза ша цунах латта дийр ду, тӀехь хьалайолуш цхьа а орамат хьаладолуш доцуш, цхьа а пайдехь доцуш, нисса латта дина, ша хьаькхна дӀа а даьккхина, дуьне дохадина къематдийнахь, нисса дӀа а хӀоттийр ду, шена тӀехь шера долуш цхьа дӀайийна хӀума хьал ца йолуш, укх тӀехь мел хила долу хазунаш, мел хила долу дика хӀуманаш, уьш хьаькхна дӀа а даьккхина, иштта латта дийр ду ша боху, тӀехь хьадолуш цхьа а хьалайолу, хьаладаьлла цхьа растени, цхьа хӀума тӀехь а доцуш, иштта дӀайийр йолуш ю шуна хӀара, хӀей нах, хӀей Ӏовдал нах, боху цо. Ӏовдал ма хила, иштта дела а миштехь ма хила, шу хьекъал долуш там ма ду, يا أولي الألباب, боху цо, хӀей хьекъал долу нах, ойла е, и шадерг дӀадер долуш ду шуна. Хьо дуьнен чу ахь мел дукха ахь, хьо хазунаш кху чохь далахь, хьо царна мел чӀогӀа Ӏехалахь, ахь мел чӀогӀа хьо царна тӀаьхьавазахь, ахь мел чӀогӀа дуьне ахь даахь, хьо латта тӀехь мел долу хӀуманна хӀун хир долуш ду, цунна чаккхе хӀун хир йолуш ю аьлча, нисса латта хир ду, хьаькхна дӀадер долуш ду шуна. ТӀаккха хӀун хир ду хьуна? Хьо мел чӀогӀа дуьне хӀума шадерг дӀаделахь, дисина хӀун ду ахь мел дина долу Ӏесунаш, ахь мел лелийна долу зуламаш, ахь мел лелийна долу харцунаш, и шадерг а дуьсур ду хьуна, царна жоп дала дезар ду хьан. ТӀаккха дуьне диънарг а оцу метте дӀакхаьчча, хьуна шадерг цхьатерра хир ву. Цу оцу меттехь вайгахь цхьанне даьхни а хир дац, я цхьа хӀума хир дац. Массо а хӀума хьо кхечу хьо толуш долу шадерг хир долуш дац, хьаькхна дӀадовр долуш ду. كل من عليها فان. АллахӀа ма аллара Къуръан чохь, оцу латта тӀехь мел долу хӀума дуй, фан, дӀаер йолуш ю шуна. Массо а хӀума дӀаер йолуш ю шуна. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. ТӀаккха хӀинца АллахӀ Ӏазза ва Джалла цу тӀехь ло аят: وأم حسبت. Я Мухьаммад, хьуна моьттара боху, أن أصحاب الكهف. И кахф юй, и оьла юй, кахф, нохчийн маттахь оьла олу цунах. ДӀо цхьа лам юккъехь пещера, оьрсийн маттахь пещера олу цунах, нохчийн маттахь аьлча оьла эр ду-кх вай цунах. Оцу чохь хилла болу кегий нах бац, царах долу дийцарий, церан дийцарий, والرقيم, и цаьргахь хилла долу и церан цӀераш тӀехь йолу, и у дуй, у, и цӀераш дӀаяздина долу у. والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. И тхан аятех, тамашийна аятех хеттера шуна и боху цо, хьуна моьттинера боху цо. И хӀума доцург ма ду и дийцар, боху цо АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Тхан аятех мел дукха тамашийна хӀуманаш ду хьуна, цӀаллиг цхьанне хӀума гина доцуш долу, дагадеъаш, инзаре хӀуманаш ду хьуна шен аят чукхахь, боху цо. Амма ас и дийцар дарий, оьла чу бахана кегий нах, и церан дийцар жима хьаха дуьйцур ду цо. Чу бахана цул тӀаьхьа АллахӀа царна бакъ дитина, уьш 200 шар чохь бийшина Ӏихкина-кх уьш. ТӀаккха массо а къайла а даьккхина Ӏаш бара уьш, наб кхетта нахана къайла а баьлла, 200 шар чохь бийшина Ӏийна, юха цул тӀаьхьа дийна белла а ца белла, дийна беллар. И дийцарчу оцу тамашийна дойла, тамашийна хетта хьуна бац. Имма тамашийна дац хьуна. Кхин а тамашийна доккха хӀуманаш ду шуна, боху ду цуьнан. Цхьаболу нах хуьлу, цхьацца тамашийна дийцарш тӀаьхьа а болу, уьш дуьйцуш цара. Иза дийцарш, и дац, тамашийна дийцарш дуй, цу чуьра пайда хьаэцар, и ду лууш дерг бац цо. Кхин а даккхий хӀуманаш бу стаг лаьа леш, ден а, стигланаш, лаьттанаш кхоьллина, уьш кхобуш волу АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хӀума йоцучу адамах хьакхуьлуш волу, адам дуьнен чу кхуллуш волу, кхин а даккхий хӀуманаш ма ду боху, и дийцарх цецван дойла шу. Уьш-м белла а бац боху, уьш-м наб а кхийтина, самабой нах бу, чуьра схьа хьаладелла а дац. Ша чохь са а доцуш болу наха чу са а кхуллуш вай ша боху цо. Уьш беллачул тӀаьхьа къематдийнахь уьш гӀиттабеш а вай ша боху цо АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьо царах хӀунда цецваьлла? Хьо царах цецваьлла ма дац, шу царах цец ма довла боху. Оха дийцар чӀогӀа тамашийна дийцар ду хӀара, Асхьабул Кахф. Къуръан чохь даьхкина долу дийцарш дуй, уьш ша долу дийцар шен цхьа кӀорга чулацам болуш ду. Оха Къуръан чохь мел деана долу дийцарш سنة الله في خلقه. АллахӀан суннат ду иза, АллахӀан Ӏадат, АллахӀан Ӏадат ду цуьнан халкъахь лелаш долу. И бохург хӀун ду, кху чохь мел деана долу дийцарш, хӀара китабу тарих, тарих ма яц, кху чохь истори юьйцуш жайна ма дац Къуръан. Цу чохь цуьнан цхьа дата а ца юьйцу, цхьа хӀума а ца юьйцу. Цхьаьна стеган цӀераш а, цуьнан ден цӀераш а, маца велла, и хӀуманаш ца дуьйцу хӀокху чохь. ХӀокху чохь дуьйцуш долу дийцарш а, Асхьабул Кахф, церан цӀераш а яц. Асхьаба, оцу уьйр чохь дӀабийша кегий нах бу уьш. Ас дийцар ву, Къуръан чохь мел деана долу дийцар, и суннатуллахи фи халкъихи, то есть, и АллахӀан суннат ду халкъахь лелаш долу. Къематде тӀедаллалц юха-юха тӀехӀуьттур долу дийцарш ду уьш Къуръан чохь дерш. Оцу Къуръан чохь долу хӀора дийцар дуй цхьа определённый сценарий ю боху и АллахӀ Ӏазза ва Джалла. То есть, иштта хилча, и бохург хӀун ду? Кегий нах хӀунда хилла уьш? Оцу уьйр чу дӀа хӀунда лойчӀина уьш? И бохург хӀун ду аьлча, нийсо, нах дин тӀера галбевллачу хенахь, харцо яьржинчу хенахь, зулам даьржинчу хенахь, хӀара дин карлабовлучу хенахь, и карладоккхуш берш буй, кегий нах бен хуьлуш бац шуна бохург ду иза, ва Ӏеламнаха. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цунна тӀаьхьахӀоьттинарш муьлхха дукхахберш кегий нах ма хилла. Абу Бакр Сиддикъ, ша берш, Ӏела, Ӏусман, ша берш кегий нах хилла уьш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар воккханиг волуш хилла царна юкъахь. Пайхамаре 40 шо хилла, 40 шо. Абу Бакр Сиддикъ цул ши шо жима хилла. КхидӀа берш ша берш жима бу уьш, хьабохуш бу уьш. 38 шо, жима стаг лоруш ма, воккха лоруш ма вац. Цундела баккхий нах дуьхьал, баккхий нах иман ма ца дина дукхахболчарна. Пайхамар деваша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деваша Абу ТӀалибас дина иман ма ца дина. Шен дин нийса дуй хууш а иза. Нийса дин дуй хууш а, бакъо юй хууш а. لقد علمت أن دين محمد من خير أديان البشر دينا, аьлла цо. Шен хаа ма хаьа, Мухьаммадан дин адамашах массеран уггар цӀена дин дуй хаа ма хаьа. لولا الملامة وحذار مسبتي لوجدتني بذلك الدين سمحا مبينا. Нах суна олучунах со кхоьруш вацахьара, нах сайн луьйр бацахьара, ас сайх лера ца кхерахьара, ас дин тӀехь карор вара хьуна ша аьлла. ТӀаккха иштта аьлча, والله لن يصلوا إليك аьлла цо, иштта валахь, والله لن يصلوا إليك إلا أن أوسد في التراب دفينا. Хьуна уьш тӀекхочур бац хьуна, со сан дакъа тӀехула бойла бен, со каш чу, со дӀаваьллачул тӀаьхьа бен, хьуна уьш цхьаъ кхочур вац хьуна аьлла цо оцу шен керста волуш. Ал-мухӀим, доцца аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, баккхий нах дуьхьал бойла цунна, хӀинца Абу ЖахӀал, пайхамар дуьхьал волуш велла дӀаваьлла, цу кӀанта Ӏикримас иман дина. Умайя ибн Халаф, пайхамар дуьхьал волуш велла дӀаваьлла, цун кӀанта Сафванас иман дина. Ӏутбату ибн РабиӀа, цун ваша Шайба, пайхамар дуьхьал тӀом беш дӀабойла, цун кӀанта Абу Хузайфа иман дина. Иштта хилла баккхий нах, Ал-Ӏас ибн Ваил, воккха хилла стага, Бану Сахм хилла эла, пайхамар дуьхьал волуш велла дӀаваьлла, цун кӀанта Ӏамр ибн ал-Ӏас пайхамар тӀаьхьахӀоьттина. Иштта Валид ибн ал-МугӀира пайхамар дуьхьал волуш велла дӀаваьлла, цун кӀант Халида, цун кӀант важа кӀант Валида пайхамар тӀаьхьахӀоьттина. Цундела Ӏамр ибн ал-Ӏасе хаьттинчу хенахь, дахияту Къурайш ма олуш ма хилий цунах, Къурайшех уггар хьекъал дерг а олуш хилла цунах. Цунна хаьттинчу хенахь: «يا عمرو», аьлча, «كيف غاب عنك الإسلام وأنت من أنت وعقلك عقلك», аьлла. «Я Ӏамр, оццул хьо массарна хьекъал ду аьлла вевзаш а вара хьо, оццул кхетам болуш вара хьо, оццул и ислам дин оццул генахь муха лаьттина хьуна», аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамарах доьссинчул тӀаьхьа 18 шо даьлча бен иман диллина вац иза. Цо хӀун аьлла: «كنا نلوذ بعقول الرجال كالجبال». Тхо тхан хьалхабовлу баккхий нехан хьекъалшна тӀехь дӀалойчу бара тхо, аьлла цо. Баккхий наха аьлларг дора оха, тхан хьекъалш меттах догӀуш дацара тхо. Цундела дина Ӏилманхо ву, и галдаьлча, и карладоккхуш верг, и муджаддидинаш бу, и карладоккхуш берш, уьш кегий нах хуьлуш бу. Цундела боху Асхьабул Кахф. ТӀаьхьа тӀедогӀуш аятехь боху: «تلك فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى». Уьш кегий нах бара уьш боху. Шайн Деле иман диллинера цара, тӀаккха АллахӀа оцу нийса некъ буьйцу, тӀаккха кхин а совбехара ша уьш. Цундела кегий нах корта хьекъал цӀена хуьлу цунна, чохь букъарш ца хуьлу цунна. А баккхий наха цхьа хӀуманна тӀехь воккха хилла, къанвелла, иза нийса дац, и бо болуш дац, аьлла, цу тӀе юхавала хала хуьлу цунна. Ша всю жизнь лелийна, аса а сан дайша лелийна бо некъ, аса а сан дайша мел лелийнарг, тӀегалто дӀадоккхуш ду-кх аш, аьлла, дӀадоккхуш хилча, тӀаккха цунна къобал ца дало иза. Цунна шен ойла йо, цо шен ден, шен доьзал, шен доьзал болу берийн бераш ойла йо, цо латта дукха тӀехь вазвелла ву иза. Цунна хала хуьлу нийсо тӀелаца. Амма жимачун хӀума дац, цунна ша ву иза. Цунна хьекъал цӀена ду, корта цӀена бу, цунна кхера, цунна да хӀума дац. Нийсо йоьзний тӀелоцуш хилла цара. Пайхамар сахьаби Сухайл ибн Амр Макка хьаяьккхича бен иман диллина вац, цун ши кӀанта Ӏабдуллахи, Абу Джандали хьалха иман диллина хилла. Иштта суннатуллахи фи халкъихи ду иза, кегий наха церан дегнаш цӀена хуьлу, хьекъалш цӀена хуьлу, бехбалаза хуьлу уьш, хӀинца цара бакъо хьалхе тӀелоцу цара. أم حسبت أن أصحاب الكهف боху, хьуна моьттара, я Мухьаммад, и Кахф чохь хилла болу, оцу уьйр чохь хилла болу кегийнех дийцар, والرقيم, церан цӀераш дӀаяздина долу и кехат, иза, и у дуй, иза ца и шадерг كانوا من آياتنا عجبا, тхан аятех тамашийна аяташ, уггар чӀогӀа долу, уггар тамашийна аяташ ду моьтту, хӀан-хӀа, бах, иштта дац. Иза чӀогӀа хӀуманаш дац. Иза а дин дийцам ша, дийцарца хьадуьйцу боху цигахь хилларг хӀун ду. Ну, коьртаниг и дац цо боху цо. إذ أوى الفتية إلى الكهف. Кегий наха уьш дӀалойчунера бах оцу Кахф чу, уьйр чу. Уьш хӀун дина цара? И нах шайн дин эцна бахана уьш. И шаьш шайн къомо бохург дийцича, шаьш дакъаза дойр ду хиъна царна. Царна дуьхьал и латта цӀе, уьш кӀезиг хилла, فتية аьлча, цхьа кӀезиг хилар гойту бах цо, جمع قلة. Цхьа кӀезиг хилар гойту. Цундела царна дуьхьал латта ницкъ а ца хилла цаьргахь, уьш кегий нах а хилла уьш, тӀаккха цундела шайн дин дан дина, оцу шайн нах, шайн къомах кхерабелла, оцу уьйр чу дӀалечкъина хилла уьш. Бахьанаш лелийна цара дуьхьал, шайн дин лардан. ШолгӀа хӀун дина цара? Шаьш лелийна бахьанаш тӀехь тоам ца бина цара. ШолгӀа хӀун дина цара? فقالوا, цара хӀун аьлла? Цара аьллера: ربنا, хӀай тхан Дела, آتنا من لدنك رحمة. Хьайгара къинхетам бехьа тхуна, тхуна лохьа хьайгара къинхетам, аьлла цо. وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Тхуна хӀара тхайн балха тӀехь, тхуна тхан болх бац, тхуна бахьанаш хӀиттехьа, тхан хӀара болх буй, оха арабаьккхина болу некъ. Тхуна бахьанаш хӀиттехьа, и бахьанаш лелийча, и хьолаш дӀахӀоттехьа, и лелийча, тхо пайдехь долу Ӏилма тхоьгахь хир долуш, тхан дуьне, тхан эхарта нийса хир долуш, нисса дӀахӀуттур долуш бахьанаш хӀиттехьа тхуна, аьлла цара. Цундела бахьанаш лелийна цара, Деле доӀа дина цара. ХӀинца АллахӀ бен шайна воций хиъна цара. АллахӀ дирчий бен шайна, шаьш долчу хьолехь кӀелхьарбовла, оцу аравала меттиг хир йоций хаьа царна. Оцу къомах бойда боьлхуш бу и дин эцна. Оцу уьйр чу бахана уьш тахана кхарна тӀекхача мега царна, хӀун хир ду ца хаьа, делахь а АллахӀе бирзина уьш, АллахӀ шайна кхача ма вуй хиъна цара. ДоӀа дина цара. Хьайгара къинхетам лохьа тхуна. КӀелхьардахахьа тхо оцу гӀуллакхах. Тхуна тхан болх, тхуна бахьанаш хӀиттехьа, хӀара тхан болх уггар дуьненахь, эхартахь а тхуна пайдехь хир болчу дӀанисдехьа тхан хӀара хьал, аьлла цара. Пайдехь долу Ӏилма лохьа бохург ду иза тхуна. Дика Ӏамал хир йолуш тхан. ТӀаккха АллахӀа хӀун дира царна? ТӀаккха فضربنا على آذانهم. ТӀаккха церан лергаш тӀе наб тесар оха царна. Наб, فضربنا على آذانهم، ضرب على أذنه аьлча, кхузахь балагӀат ю. Церан лергаш тӀе оха, فضربنا على آذانهم. Церан лергаш, цу тӀе наб тӀетесар оха царна баха. في الكهف, оцу уьйр чохь, سنين عددا, тӀаккха и наб кхетта, и кӀорга наб кхийтар царна, шерашкахь дӀабийшира уьш баха АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха Ӏеламнаха баха кхузахь. Церан дӀабийшара, церан лергаш тӀе наб тесар оха хӀунда аьлла цара. Уггар чӀогӀа стага наб кхийча дерг хӀун ду, цунна гӀов яц? ГӀов дӀайолий цунна, стага наб дика кхета баха цунна. И гӀов, леррина гӀов йогӀий, тӀаккха наб стага набах самаволу, кхийча таттаьрца гӀов яц, чӀогӀа самаволий баха. Сацо дӀалур дац баха, лергаш чу наб а кхетта, лергаш цунна хезаш долу гӀов цунна дӀаяьлчий бен, иштта бен адамо са доӀуш дан а дац боху. Амма бӀаьргаш дӀаӀоьллачу хенахь стага са дӀа йиш ю, бӀаьргаш дӀаӀоьллачу хенахь, амма и вижина ца хила йиш ю. Амма зух цунна дӀайолий, цунна наб кхеттачу хенахь, цунна леррина, цунна новкъарло еш хӀума ца хилча, и сама ца волу баха. Амма бӀаьргаш-м, цу бӀаьргаш дӀа ма хьаббинехь, хьуна кхин хӀума гуш дац. Цига хьо цхьаммо самаваккхар вац, хьуна цхьа гуш долу хӀуманца хьо самаваккхар вац цхьаьнга. Амма хезаш долу хӀуманца хьо самаваккхар ву баха цара. Цундела цунна лергаш тӀе наб тесар оха царна, тӀаккха уьш шерашкахь дӀабийшира уьш баха. ثم بعثناهم, цул тӀаьхьа оха уьш гӀовттабира баха, لنعلم. لنعلم, тхуна-м хууш ду и, тхуна хууш долу Ӏилма шуна гучудаккха, أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. Оцу шина тобанах вовшах къовсабелла хилла уьш, мел Ӏийна вай, цхьаболчара цхьа де даьккхина, цхьа масийтта сахьтехь наб йина, цхьаболчара масийтта де даьккхина баьхна цара. Мел наб йина вай, ши тобан бекъабелла, цхьаболчара оццул дина, вукху тӀехь тӀелоцуш аятехь хьадуьйцур ду иза. ТӀаккха уьш къовсабеллачу хенахь, цара нийсо верг мила ву, АллахӀна хаьа цара мел наб йина. Мел наб йина АллахӀна хаьа, и шен хууш долу Ӏилма дуй гучудаккхархьама, цундела самабехара ша уьш баха. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. Оцу шина тобанах шаьш Нийсонан тӀехь мила ву, мел хен чохь наб бина цара, и бохуш верг мила ву билгалваккхархьама. ТӀаккха оцу тӀехь тахана тоам бийр бу вай. سبحانك اللهم وبحمدك، ونستغفرك، سبحانك وبحمدك، ونتوب، سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.